Ne agbokpo ma wu, ne agbokpo ma ghi wu, ne agbokpo ma wu o, ne agbokpo ma ghi wu. Wa la wo, wa gia gha mẹ ku egbe, a ma rẹn ẹko, vbe a wẹ a ye hẹ. Iyo. Wa ya wa bọ khian, wa rherhe wa vbe rhie iko na vbe ẹdẹ nẹ na. U ghi mianmian iye na gia, ekpa emwi ne ọ rre otọ. I ma mianmian. Iye na gia, iko na miẹn agbada vbe ẹdẹ nẹ na, rhunmwuda ekpa emwi ne ọ rre otọ. Ọghe owẹ ne uwa mu gie ima, a ya fian ọmwa ne ima. Ra erriọ nọ vbe ọmwa. I ma mianmian, sokpan ọkpa nọ, vbene I vbe rinmwian ba kẹrẹ nian, wa lahọ. Hey! Awa! Tu mu ima rẹ! Iye na gia, ọkpẹ ne u ke mu ima rẹ, ẹghẹ sẹ nẹ ne uwa ya mu emwi ima gie ima ra, ẹrriọ. Erriọ nọ. Rhunmwuda, wẹ ne ọ wan vbe iko na, udu yi wẹ yi, ne ọghọ wẹ vbe a gu ẹe khian rrii. Ẹrriọ nua. Erriọ nọ. Irẹn, sokpan ọkpa nọ, ọmọ ni okpọmọ ọkpa ni vbe agbọn ra vbe irẹn. I khian sẹtin ya fian ọnrẹn ne uwa, rhunmwuda, gbe ovbi mwẹ mẹ, ukpunu oyi, erriọ mwẹ rua, ọ rre otọ ẹbiẹ, ne uwa lahọ, uwa ye rhie ẹghẹ mẹ. Iye na gia, uwẹ ghi vbe mianmian, ẹghẹ ne ọ kpẹ, uwa na wẹ ne I mu ọghomwẹ re, ẹ i na mu. Iye emwi ne ọ ghi vbe siẹ nian, a na miẹn wẹ ọ i sẹ egugu nian, ne u gha ghi, u ghi mu ọghuẹ rre. Iye na gia, te ọ wa gba, wa mu ẹgie ima o, ne a ve ta. Erriọ wa nọ. Iye na gia, ẹmwẹ esagiẹn gua kan na. Ma ya fẹ ni rre emwa na, ma ya mu ọghe ima rre nẹ. Mẹ na do miẹn wẹ wẹ do a yi vberriọ, iye na gia, wa mu ọghe rre. Erriọ na. Sokpan, wa rẹn wẹ imẹ ne ọ wa ẹvbo na. Ọ khẹke ne uwa rhie uyi ne imẹ, rhunmwuda, mẹ ọ viọ uwa khian. I khian te ukpọmọ ọkpa ni mwẹ vbe agbọn mwẹ vbe ẹrinmwi ya fian ọnrẹn ne uwa. Enọ danmwẹ ye obọ ka rẹn, ya gbe ne ọ rhie ẹko, ya gbe ne ọ kẹko dee. Iye na gia, wẹ kue ne ọ ye egbe ka egbe vbe ẹkpo rriọ, wa na wẹ ne I ghẹ gu uwa do iko na o. Wẹ na miẹn ẹvbo na sẹ ọghuẹ, u ma unu tie ikuaro. Ẹ i so vbe azọ da egbe, ọ ma i jọgẹdẹ ne ọ gbe. Wa lahọ, I rinmwian ye ye, wa lahọ wowo, ukpọmọ ọkpa ni gia, wa lahọ. Imẹ yan, imẹ ọkhọkhọ, imẹ ẹwe, wa lahọ ya fi ọghe uwa, wa lahọ. Ee! Ma vbe ẹwe, ma vbe yan, ma vbe ọkhọkhọ. Vbene u rẹn ne ọ ghi iran ya nẹ? Uwẹ u ma gbe, ma kaka. Ma kue. Iye na gia, u mwẹ yan, u mwẹ ẹwe, u mwẹ ọkhọkhọ. Ma ya ni vbe rre emwa ma vbe mwẹ, sokpan wẹ ma kpa erha ni ima ni ma la. Ọ wẹ na, I ya muẹn rre, ra te uwẹ mianmian lele ne ima lele vbe emwa na. I ma mianmian, wa lahọ, ke emwa fi ikpẹdẹ eva, I gha ro, I gha ro. Ọgiagia, wẹ ne ọ wan rre emwa. Ọ ghi ma ya fẹ ne ọ rre emwa na, ne u ma he ẹrọ. Ọ sẹ nẹ, ẹghẹ sẹ nẹ, a biẹ ho owa. Ah, kakabọ. Ah. Ẹghẹ sẹ nẹ, wẹ ne ima gi ima. Ọ ma, irẹn mwẹ ne uwa ta, ke emwa fi ikpẹdẹ eva nẹ, ya ro emwi ne a ro. Wa lahọ, ne a kpa rre mẹ la, zẹ vbene ọ tae nẹ. Hey! Wa ku ẹnẹ. Iyoma, iyoma, na kpa rre mẹ la o, na kpa rre mẹ, a gha kpa rre mẹ la. Vbene uwa ku nẹ, ma gha ye uwẹ wa wẹ. Amen. Ma gha wa mu uwẹ. Wa, a ma gha mu. Erriọ nọ. Wa gia rrie ẹna nẹ. Ẹna nọ, a biẹ erriọ ye owa. Iye ọmwa, wa gia rrie ẹdẹ nẹ na ni ye na gia, a gha ye obọ kan mwẹ ẹdẹ gbe. Erriọ nọ. Ọma, vbene uwẹ vbe na kpa rre nẹ la, ẹdẹ nẹ, a ghi vberriọ, a ye obọ kan mwẹ ẹdẹ gbe. Ọma, irẹn mwẹ ne uwa khare, iyayi iko na, a mu ẹse fo mwẹ ne ọ ghẹ dẹlẹ ẹre. Ọma! Lanje, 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 ẹi ma ya ghẹ. Wẹ ya wa ye o. Iran ni viọ khian ni, wẹ bẹghe ne I ye. Ẹ ọ vbe yi mẹ a dee. Ọ si na wẹ ko ni na wẹ igbe ko vberriọ. Emwi na mẹ, a ma ya ne mẹ tota, mẹ mọ bọbọ. Unu na vbe ya mu emwi wẹ, a ru vbene, a na vbe ya kha wẹ, a ghi wẹ. Ọ si mẹ ghi mọ bọbọ, imẹ na wẹ mẹ do tama wẹ. Mẹ ma rẹn iran vbe sẹ edian. Ọ wẹ ma gie eva nẹ, ọghọmwẹ nẹ, ọ ma i gu mwẹ na kpa vba. Wẹ mẹ ọkalotu ko ni, I gha ti kpa vba, sokpan ọkpa nọ, ukpọmọ ọkpa mẹ vbe agbọn mwẹ. Awa. Je. Rhie dian. Tọ, tọ, ọ ma o. Ọ ma. I gha sẹ, ọ gie eva nẹ. I gha miẹn egbe. Ọ. Iran o. Ọ. Tọ. Wẹ ya do. Ẹ o, emwi nọkpa. Ma wa zio. Ẹ o, ma wa vbe a zio. Awẹ ma. Ima ni nọ na sọn. Vbe ọ ye? Ẹmwata. Imina ni. I wa rhie imina na sọn. Ikpia ni. Agege, a gha viọ mwẹ obọ, wa hu mwẹ khian. Ya hu mwẹ khian ni, I na gha sọ, iye, iye. Mẹ i wa ghe wẹ na wa rre. Ma i mwẹ iran khian rẹ. Sokpan ọghe na ni, ọghe wẹ na do re nọ. Ye, ọ wa mu mẹ. Ẹ, mẹ ke wa mu. Imina sunu egbe ọmwa ne ọ mina. Ma unu ọ sunu. Osanobua vbe kue, ẹ sunu, ẹ o. Emwi rhọkpa i wẹ mẹ ru mwẹ, ẹ gie wa mu ẹmwẹ, ẹ gie wa mu. Ọnii wẹ wa vbe fianfian ma. Na wẹ na wa ye o. Wọn ti mu mwẹ nẹ o. Ẹ o, ẹ gie wa mu, emwi rhọkpa sunu egbe. Wẹ ya le wa. Wẹ ya le wa. Wọn ṣe kọ. Ọmọ ne ọ mose ne I ya ghan. Iye na gia. De emwi ne ọ ghi mwẹ obọ si ẹe wẹẹ, emwi hia ne ima koko ta, u ma ghi ro ne u ghi mu mwẹ sẹ. Rhunmwuda wẹẹ, ikhuo vbe odọ, emwi hia ne u wẹ ne ima ru, ẹ i ma ru. De emwi ne ọ ghi do si ẹe wẹẹ, ọ ghi sẹ egbe uẹ nian, u wẹ ẹn. Ẹn, erha gele tae. Ugbẹn ne imẹ i gu uwa guan, mẹ ne nọ wan ẹvbo odọ, I gu uwa guan wẹ, ghe vbene I gualọ mwẹ yi, wa wẹ ẹn. Wẹ sokpan ya mu ukpọmọ ọkpa ne imẹ mwẹ rre. Mẹ ghẹ ti mu ne uwa rriọe. A wa gua, ọ ma gbe imẹ ọmọ. A ru sẹ, I tama uwa ne emwi ne a ya kọ ne uwa, wa wẹ ẹn, sokpan ovbi imẹ wa gualọ. Ọ ma ye obọ kẹ mẹ ọmọ, a gbe mẹ ọmọ. Iye na gia. Oyan gha wo lighe na ni ma ye na. Enogie ya si orhu na wẹ te a miẹn otọ emwi ne ọ rre otọ na. Wẹ ọ si ẹe? Ya si wẹ. De emwi ne I si vbọ? Wẹ ọ si amẹ ne ọ gba Ẹdo na. De emwi ne I si? I ma si emwi rhọkpa. I ma si emwi rhọkpa. A gua. Emwi bunu si. Emwi bunu si. Vbene u ma na mu ẹ, vbene u ma na mu ẹ, sẹ vbene ima kha, ima kue rhie ọda wẹ. Wa. Ẹ, mẹ wẹ ọda wa khin. I te ta, I ma ghi ta. Unu ne I ya ta ni wẹ, erriọ khian ye. Unu ne I ya ta wẹ, a gua. Mẹ mu ovbi mẹ ne uwa. Wa. A sunu. Ọfọ khin. Oge wa ta. Emwi na fẹ. Emwi na fẹ. Utoge. Utoge wa khin. Emwi na fẹ. Utoge. Utoge. Ẹ ti kẹrẹkẹrẹ ni rhie ne uwa na, egbe na mu uwa. Ọnii ghi winna, wẹ ọnii na tie imẹ a, mẹ iye na gia. Wẹ ma guọ ghi gie ghi wa mudia. Eo, uwa do ọmọ ti mẹ ya gha wa. Wẹ ma imẹ ru owa. Eh? Dede ni si ẹgu ẹgu ẹgu. Ẹni ọsẹ na, ẹni wa si wa kẹrẹ ye wa. Ọmwa ma mu wa, oriri ma gbe kuo wa. Wẹ na wa rhuan ghẹ ku. Wa na bọ ti mẹ a je wa, wa na do ha mu ẹre rre. Eh? Ọmwa ma mu wa, ẹni wa sẹ na, wa kẹrẹ ye owa. Hey, ni wo gha miẹn ẹvbo na. Wẹ, wẹ, unu sẹ nu ẹwẹ vbọ. Iran vbene a kẹ ne iran. Tama vberriọ ni. Tama vberriọ ni, gue, gue ya gua. Gue, gue ya gua. Dọe. U na họn ọmwa ne u gu guan. U na họn ọmwa ne u gu guan. I ma je ye uwa mẹ te a gu mwẹ guan vbe iran na. Wa ghi, dọmọ ne uwa ghi, ẹne uwa sẹ na, wa ghi, iran ma ta sẹ egbe. Ẹne uwa sẹ na. Isi iran sẹ mwẹ, iran vbene iran wẹ mwẹ iran. Lahọ, iran ghe te unu do si mwẹ ọsẹ ghe, mẹ wẹ rre vbọ. Ah. Ayi gha ma mẹ, gue wa khama uwa, eni wa ghe uwa na, wa ke ne uwa la rre. Wa vbe la werriegbe, wa la werriegbe. Usia nene, u mu egbe ne ọ ya da ne da. I da da rhọkpa. Wa da ẹre. Iwẹ ni wa kpa. Wa da ẹre. Wa kpa. Wa da ẹre. La wa. Ah. Ai, tama mwẹ o. Ẹguẹ vbọ. Enu na, ẹ jẹ nẹ. Eni mẹ na rre owa. Eri a wẹ dọkpa. I gha rre owa, I do khama mwẹ gbe. Eni a fa wẹ, va, va. Iran ma va mẹ unu na, wẹ rre vbọ. Ọ mwẹ ta nọ kpeba. Ọ wẹ, amẹ ne u si na, u vbe mu egbe ne uwa ya da ẹre. Vbọnia rhie ma? Wẹ sẹ odọ a re, ẹ ọnọ ọ ya tẹ mwẹ ni. Ẹn, wẹ gberra dọ, ọnii a ma ye je na, ọnii a ma kpa nẹ. Iran tu gbinna mẹ ọtẹn mwẹ, sokpan I wẹ ne u sẹ emwi ya ẹre, iran vbene a ya khian ẹre. Iran te ru emwi rhọkpa. Wọn, ẹgiẹfa ma fian, wọn. Do okhuo na. Wa bo khian. Uwa rhie iko kpa, u ma ye de rre. Ima na wẹ ne ima do nẹ ẹmwẹ ruẹ ghe. Vbọ ru? Ẹmwata nọ, gele rre. Imẹ rhie iko nii. Iko na dọlọ ọmọ yi, dọlọ egbe yi, ẹ i mẹ wọ khin. I ghi do ghe iko nii, iko na na mu emwi ne ọ dọ ọmwa sẹ vbe orhiọn. U do mu gie ẹre ne ọ tota ghẹ. I ya te gu ọmwa do egbe iko nii. Iko na na ye emwi ne ọ dọ ọmwa sẹ ya sa, u gu ọmwa duẹ. Uwẹ rre vbe ẹdẹrriọ, emwi ogho ne uwẹ gha re ni, ọ ma yan. Vbene ọ vbe dọ ọmwa ni, erriọ ọ vbe dọ ima hia. Ẹ ma na vbe kha na wẹ ma vbe bu uwẹ dee. Vbene ọ dọ uwẹ na, wẹ ma rẹn ighẹ ọ vbe dọ ọmwa ni. Ra te uwẹ ru te ọmwa ni ya mọmọ, ọ dobọ ye vbe mọmọ, te ọ khian vbe a sa ẹre. Osa ni, ẹ ma do rhie na. I rre vbe ẹdẹrriọ, miẹn owo na ka ne uwa rhie mẹ. Mẹ gha ọghe emila, ọ ẹwe na ka ghe nọ. Vbe ọ khu emila vbe ẹwe na ka ne uwa fian mẹ. Te erriọ nọ kherriọ, ya rhie ẹki, ne I vbe a dẹ ẹwe, dẹ emila, ne I vbe ka ni mu gie uwa. Utoghe, dayi. Vbe ọ ghi de vberriọ yan, wa ghi ru ni ru ima ẹn. Ghe, u gha danmwẹ ima ghe. Ke uwẹ ke ẹgbẹe ruẹ ya fẹfẹfẹ. Eke ne ọ sẹ, eke ne ọ rran mwẹ. Ma ya ke otọ ne ọ gbe ẹvbi. Ghe, wẹ ta ni, u miẹn. U mwẹ emwi ne u khian ru vbe wẹ ẹgbẹe mwẹ, ne u khian ru vbe ọmọ ẹre. U mwẹ emwi ne I tama wẹ, ne I tama wẹ, usẹ ne ọ mu gie ọmwa, ẹ ra gha ma ẹre. Ta, usẹ ni, ẹ ma vbe rhunmwuda ẹre ye vbe na, ne ima do rhie rhunmwuda ovbi ọghọ ọmwa ni te u gha sa ẹre. Toghe, I ma mu sẹ ọmọ gie uwa. Ayo, wa rhie unu kpọnmwẹ iji kọ kue ye mwẹ. Ye kọ ye. A rhie unu kpọnmwẹ iji kọ kue wẹ. Ọe, ọe, ye, ọe. Iran vbe odọ ke vbe odọ, ọ ma ya mẹ kpọnmwẹ iji kọ kue wẹ. Ye tama mwẹ. Ọ wa wo kpẹ na, mi yan ru mwa ye. Ọ wo kpẹ yan ru mwa. Ne iran wu, ne iran wẹ ne u do a dia, ye wẹ tama mẹ. Lawa. Ye na, ye, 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 ọ wẹ wọ. U tie ọghe mwẹ mwẹ zẹ gbọn mwẹ mwẹ. U te vbe ikpọnmwẹ kpoko kpoko. Vbe ọmwa ne ọ bẹ ẹkpẹti emwi ku. Alẹvbe. Ghe, u te mudia wọ, ma mu ikpẹti gọ. Alẹvbe lawa, gbogbo ma dia wa lawa, wa ka sukpẹ wẹ wẹ. Ya wa mu wẹ wi mọ alẹvbe. Alẹvbe lawa, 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 lawa. De nọ ma bọ. Lawa. De nọ ma bọ. Alẹvbe lawa. De nọ ma bọ. De nọ ma bọ. Lawa. Nọ ma bọ de. Ọghughẹ vbọ, ọghughẹ vbọ na. Wa ghe mwẹ. Wa ghe mwẹ. Alẹvbe. Wa ghe mwẹ. Wa ghe mwẹ. Wa ghe mwẹ, ọghughẹ vbọ. Di bọta na. Lẹvbe wẹ ye odẹ. Ẹ u ji ẹ, je de mọ bọ, je gun yan guan. Ọghughẹ gun mọ guan, ẹ bọ gbọ. Alẹvbe lawa, gbe ma dia wa lawa. Ìwọ ya yu gbo yo go. Lẹvbe lawa. Wa lawa. La, wa zẹ ọmọ obọ vbe ẹkun. I gu ọmwa gbe usọmọ. Ghe, I gha gbe ẹre ya ye, uwa yere ma ike yan vbe fo wa ma kpe ya ta mu kwa. Alẹvbe. Miẹn. Iyo, lẹvbe. I, uwa ọmọ mwẹ, uwa ọmọ mwẹ o, uwa ọmọ mwẹ o, wa la rre o. Ẹvbo wa dee o, wa dee ma rẹn ọmọ mwẹ o. Iyo, iyo, iyo. Lẹvbe, lẹvbe, ẹvbo wa dee, wa gu mwẹ rre o, wa gu mwẹ rre o, wa gu mwẹ rre o, wa gu mwẹ rre o. Iyalevbe wa nọ ọta, nọ ọta. Iyalevbe ma miẹn ne u ya gu mwẹ guan. Vbọ sunu, vbọ sunu, ọ ma miẹn emwi rrian. Rẹn ma mu sẹ gie, rẹn ma mu sẹ gie. Ọ ma miẹn ne u ya gu mwẹ guan. Iye, wa ghi ne zẹ egbe ne tu. Erriọ ẹvbo na i wa ye a? Wa laghe dian, ọ wu. Wa laghe dian, ọ wu. Ẹyin ne ọ i sẹ egbe. Hell, enikaro. Wa kpa ma rinmwian. Ne uwa do khakha ye na ye na. Emwi ọyunnu, emwi ọyunnu, emwi ọyunnu. Emwi, mẹ miẹn gbọ na dẹ. Iye, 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 ọmọ, ọmọ, u fi na na. Ẹna na khian ubi. Iran mu ẹna gbe mwẹ uwa. Ebe ba fa suyọ. nọ wẹ. Uwa ya ta. La, owowo la, ẹgbẹ mu la, owowo la, I te ta ima I ta. Awa, uwa ya khian ọre, ẹdẹ na na miẹn agbọn sẹ. La o. Ẹdẹ na na miẹn agbọn sẹ. Owowo, I te ta ima I ta la. Wẹ, ọ ma mu ẹ, ẹdẹ na na miẹn agbọn sẹ. La, la, owowo la, ima I ta la, owowo. Eniwanrẹn, wa bọ khian. Emwi ne ọ wegbe ọ sunu vbe ẹvbo mwa. Ne bun susu ye ọmwa ro, ọna i ghi vbe tọ yẹn. Ọmọ obọ, ọmọ owẹ, ọ wu ima. Ke ọ ma kẹghele, ẹdẹdẹgbe hia ghi ya kpa. Ọna i ghi vbe tọ miẹn o, ẹ na wẹ ne I tie uwa sẹ owa, ne uwa do gu mwẹ gualọ otọ vbe ọ sunu, kevbe vbene a ghẹ ya miẹn ehia ehẹn nẹdẹn, ẹ i tie uwa ba. Ogie mwa, tọ kpẹre. Isẹ. Wa tọ kpẹre, ogie mwa. Ẹdẹ wẹ, ẹdẹ ne a miẹn otọ ne ọkpọkpọ mwa, ese nọkhua a zọ ẹre. Erriọ do ta ẹvbo. Ese ni ọ wa vbe ruẹ. Ẹmwata nọ, obọ gbudan vbe miẹn ughe ẹre nọ, ne ọ ma rẹn ne ọ sunu vbe ẹvbo na rua, ọmọ obọ, ọmọ owẹ, eghele, igbama, a ghi miẹn. Eghele ne te ye ẹre ne ya fẹfẹfẹ, e ya fẹfẹfẹ, iran wa de otọ, ọ vbirri. Ha, Enogie. La wo wo, emwi ne ọ wa wegbe, ẹre na khin. Ẹre emwi na khian wa ye obọ kẹkan ya mu, vbe ọ ghi mẹ o. Wa tọ kpẹre. Ogie mwa, tọ kpẹre. Isẹ. Ọkpaimọdin ghe emwi ma wa wulo ẹre na na. Rhunmwuda wẹ Ọkpaimọdin vbene ẹvbo ya wulo ẹre. Sokpan ọkpa nọ ne imẹ ya mu ro vbọ, ima ghi ru emwi dandan avbe enikaro ne ọ ghi sẹ uwu udu rre na gie emwi ima. Ẹvbo wulo fo, a ma rẹn ne ọ khian sẹ egbe vbe akhuẹ. Ima i wa ru enikaro ẹre ne ọ wa sẹ uwu na rre na. Ogie mwa, tọ kpẹre. Isẹ. Emwi ne ogie mwa ghi ma khẹke ya ta, ekha ne ma khẹke ya nọ ta, wa ye egbe ya wa deba ẹre. Ọ ye ma mwẹ wẹ te ima rhie abe enikaro. Otẹ nọ. Ayedubiẹ, kpẹbọ gu nuẹn ni. Uwẹ. Uwẹ rhie abe enikaro. Uwẹ. Uwẹ te uwẹ rhie abe enikaro, ẹ i ma rhie abe enikaro. A wa kẹmwẹ ta. Uwa kpaegbe. A wa ye mẹ ni ye. Wa dọ e. Wa tota. Wa dọ e. Iwẹ nu tota. Ọma. Ẹguae ọmwa wa ye. Ọma. A miẹn egbe. Wẹ, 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 na ta si ya ẹsẹ. Ọmọ isẹ, ọmọ tota. Na ta si ya ẹsẹ. Wẹ. Ya fi bo yọ, uwẹ. Uwẹ. Ọmọ. Uwẹ. Ọmọ. I gha ra wa yi. Ogie mwa la. I gha ra wa yi. Ogie mwa wa si. Ogie mwa tọkpẹ. Mẹ ọ ma lu mu ẹ, na lu mu ẹ ẹgbẹ otọ, na lu zẹ otọ. Eri mẹ ta ẹsẹ. Wẹ gba ghe mwẹ. Ọha na ghi gbe mu mudia mudia. Mu mudia wa. Ọmọ isẹ. Wẹ, ẹ mu yọ wẹ. Are you the Ọmọ wa jẹ ni a. Are you the Are you the Wọ́n wà ká gbá wíà. Wọ́n sọ mẹ́. Ìwọ ma. Ọmọ, alagbe. Are you here? Wa tọkpẹ ogie mwa. I tie oro mi na miẹn mwẹ. Ẹguae ọmwa wa ye. Wa tọkpẹ ogie mwa, la, la, very good. La, wo, na. Na, you go. Evba sunu ọ ya mwẹ tie uwa sẹ ẹguae mwa. Vbe ẹguae mwa, ọ wa na yin yanghan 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 na, Enogie. Enogie. Wa tọ kpẹre. Ẹmobọ ẹmwẹ uwa, ọre imẹ rhiọn wẹ te uwa ma ho na miẹn otọ na ye na. Ogie wa tọ kpẹre. Vbene imẹ ghe emwi na, ọ khẹke ne ima tie ọbo sẹ owa. Ne ọ gu ima do nẹ enikaro, abe emwi ko ne ima ru, kẹkẹ emwi ne ima ru, ne uwu do rre na la ẹvbo ima rre. Vbene imẹ zọ vberriọ. Ẹo, dare. Tie aro sẹ owa. Tie ọbo sẹ owa. Tie ọbo, avbe ẹzọ ma nọ tẹn mwẹ. Ọ na gberra ẹzọ. Dọmwa ne uwẹ na tie sẹ owa, na tie ọbo sẹ owa. I, ọ na rhie ma mwẹ wẹ. Ẹ, ma buru nọ. Ẹ, ma buru. Ne emwa da ye gbẹghẹgbẹghẹ khui hẹ rere. Usun ọmwa ni, ẹ u khin. Ọlọrun wẹ, uwẹ gu mẹ gualọ erhunmwu miẹn. Ọ na rhie ma. Ọ na rhie ma. Ogie ma tọ kpẹre. Ma tọ kpẹre, ogie ma. La ọ vẹ bu. Egbe wọ wa nẹ. Ẹ gua ro wan. Ọ wa na yin uyinmwẹ ibiẹka. Ẹmobọ ẹmwẹ uwa. Ọre imẹ rhiọn wẹ te uwa ma ho na miẹn otọ na ye na. Vbene ọ ghi ye na, I ya ye, I gha gie na tie ọhiẹn-ukpo sẹ owa. Tasin. Hey, Tasin. Ọna wa hẹ irẹn gua mwẹ rre. Wa ho ladian. Ẹlọghọ, ẹlọghọ, ẹlọghọ ẹre owa na. Ani khian titi vbọ khin? Vbọ sunu yi? Wẹ ma ghẹ ne iwẹn Etiko, ẹkpa emwi ne ọ rre otọ na. De ne iwẹn ghi Etiko, de ne ọ ghi ma vbọ? Agbọn vbe iyeke agbọn ọkpa ma nọ. Ẹ ọkpa, ẹ ọkpa. Ọkpa Enogie vbe kha ẹmwẹ ọnrẹn ma ye gbe ẹse, ma ya osu iran, rhunmwuda ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo iran. Deghẹ iye iye na ja nọ, ghi si ma yo si ma, la ma te ni ma je vbe ẹvbo. Gẹmwẹ, ọ ma, ya sẹ odugbo a vbe gbe vbe odọ. Iye na ja, iye na ja. Ọ ma. Yi, ọtẹn mwẹ, egbe wo mẹ ban ivbi iran dee. Okhuo na gha Atiti, ne ọ rre owa ne ọ kọ Enogie vbe odọ nii. Atiti. Atiti ne ọ kọ Enogie ne ọ rre gbagba nii, ne ọ khui. Wi, uyo ni. Ohẹn ne u fo gbe yi. Emwi ne ọ wa kọ unu ladian, emwi ne ọ wa kọ unu ladian. Vbe uwẹ irẹn wẹ, avbe eni wa si oru, erriọ iran tian vbe iko, wẹ irẹn ma ye gbe ẹse, irẹn ya osi iran. Emwi ne ọ wa kọ unu ladian okhuo ni, egbe wẹ mẹ. Ọni sunu wẹ na gie mẹ ne emwa na sẹ, mu na khama na khama eni wa vbe odọ. I, u khama eni wa? Ẹ i ma vbe wẹ ọkpa vbọ, ne wẹ obọ vbọ. Na khama eni wa. Ya khian khama iran. Ma vbe uwẹ. Ẹ, ọkpa khian khama Enogie. Wẹ, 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 wẹ. Atiti. Ọvbokhan na, wa miẹn obọ da nọ. Ẹvbo! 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 Aoma! Naje, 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 ẹi ima ya kha. Aoma! Naje, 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 ẹi ima ya kha. Aoma! Naje, naje, naje. ima ya ghan. Iro mwa wa koko khian. Ẹdẹ na bu ba. Vbene eva na bu ọgbae. Iye na gia. A ma miẹn yan, a ma miẹn ovbi ẹre. Uwẹ wẹ na ru wẹ yan. Iyobọ, esagiẹn khẹ mẹ o. Iye na gia, ukpo ne ọ ye nii, ne a mu yọ egbe, a gha miẹn ọre ne ọ ye uhunmwu tae. Ma rẹn Iyobọ. Iyoma, wa lahọ, ne a ye kpa rhie nẹ la, ne a rhie ẹdẹlẹ ọkpa nẹ, a ma rẹn emwi ne ọ ru owa, ne a lahọ, ma rẹn emwi ne ọ sunu nian. Dọe! I ka tae, vbe te uwa kuẹn? Vbene a ma na miẹn iye na gia na, wẹ ma ghi mu. Wẹ. Iyoma, ọna mẹ sẹ ne a gu iba ra ne a ya kọ yan ghe egbe. A rẹn evba ve ra, wa gha ru ujo nian. Iyoma, iye na gia, rẹn ọhan ma ima ne ima gha mwẹ ẹki tohan, ọ ghi sẹ egbe nian, ọ na mu ima ye ẹko wan. Banbanna nian, ọ si ima ẹvẹn. Iye na gia vbe ovbi ẹre, uhunmwu iran ya ta o, uhunmwu iran ya sẹ ẹfa yọ. Rhunmwuda, ọ ma khẹke ne esagiẹn gha ka mwa. Iyoma, wa lahọ, ne a ye mu uyi ni yọ egbe, rhunmwuda, rẹn ọre ne ọ wa ima, ne a lahọ. De uyi nọ ni khin? Ugbẹn vbe a miẹn iye na gia, a ma miẹn, a ma miẹn ovbi ẹre. Eyan ne ọ yan ẹn, a ma miẹn ne ọ viọ rre. Iyoma, baba, I ma miẹn iye na gia, eyan ne ọ yan ẹn, ọ ma mu ẹsẹ, I khian gu uwa do iko na. Iyoma, a ma miẹn iye na gia nian, a ma miẹn ovbi ẹre. Uhunmwu, uhunmwu ọ ya tae o. Uhunmwu ọ ya tae ra erriọ, erriọ nọ Iyoma. Erriọ nọ. Abẹ, u viọ emwa ba egbe yan, gha rrie owa iye na gia, ne uwa mu ẹmwẹ ovbi ẹre. Erriọ nọ emwa. Erriọ nọ. Azika. Mẹ. Ne I gha rrie ọghe iye na gia. Ne uwa mu ẹmwẹ ovbi ẹre. Ne ima ya mu ẹmwẹ ovbi ẹre. Ẹhẹn. Ẹ i mu akpọ a, I mwẹ uhunmwu ne a ya mu agbọn gua. Wẹ gha wẹ viọ emwa ba egbe, wa khian, wa ya mu ẹmwẹ. Emwi wa rhirhi miẹn evba, wa ya. I gha viọ emwa ba egbe, ya yo. Iye na gia ẹre mẹ ẹtin ọkpa ka ẹtin ne ọ khian ya ru imẹ emwi. Iyoma, erriọ nọ a? Erriọ nọ. Aoma! Naje, naje, ẹ i ma ya ghan. Ogie mwẹ a tọ kpẹre. Ogie ne ẹkun na gba mwẹ idin ne ọvbokhan bi. Ẹgbẹe emwi na vbe gbọkhọ yọn ghe. Emini, mini, mini. Ukpo osisi na mu daegbe. Ogie mwa, ogie na tie mwẹ. Ẹmwata ne ọ sẹ mwẹ. Eo. Vbe ọ rhia khin ne ọ ghi gba tighi ye ọvbọrriọ ne ọ ma ghi gu ẹre wan mẹ rhie ikpu ye otọ? Khama nẹ, mẹ ne ọ du na gha sẹtin sẹ ọfurre rre ye na hia. Emwi nọkhua degbe mwa, ẹvbo mwa tighi, ọ lighi, ọ mobọ ọmọ owẹ wi ima. Ke ọ ma kẹghele, dẹdẹgbe iran ya kpa. Ọna i ghi tọ miẹn, ẹ na wo do gu mwẹ gualọ evba rre vbọ, vbene a gha ya miẹn ọẹn hẹn nẹdẹn. Ma gie emwa yo khian rre. Ogie emwa, enikaro ogie na tuọ. Enikaro ẹse. Irẹn wẹ eve wa kie ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na, ẹ i re obọ ẹbọ, ẹ i re obọ ọmwa rhọkpa ne ọ wẹ emwi atọsighe. Obọ elukuku asọn, epianpian ne udo, kevbe iran ni miẹn agbọn miẹn ekagbọn. Ọnii ẹre iran ni kọkọ ne ọ ma gie ẹvbo ghi dẹn. Ẹvbo imẹ na. Wa da vbe ọ. Ọ wẹ ro bi ma. Ẹ wọ gbẹgbẹ. Wa da vbe ọ. Iran ma rẹn iran. Wẹ nọ nọ ru. Wa da vbe ọ. Ogie ma tọ kpẹre. Ohẹn, de sẹ emwi ọkpa ne a gha ghi rhie mwẹ obọ ru, ne a do miẹn wẹ otighi vbe oyanghan ni rre ẹvbo na, ọ do mwẹ ofure. Rhunmwuda, emwa na ni do ẹki na, vbe ekhọe gha ku obisi ne a ya gu ima yin na, iran gha wu iran wegbe, iran ma sẹ enikaro. Ọnii emwi ne I miẹn vbọ. A ma vbiẹ amẹ na, vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, I gha gie ukhu gie ẹguae. Ogie mwẹ a tọ kpẹre. Isẹ. Iyare, iyare. Ivbi ofẹn, ẹtin kherhe kherhe ni vbe gia ne uwa, wa na uwa bu imẹ die owa, mẹ ne I ye na gia, I ra gia gie uwa ya yan otọ rre, wa ma mu uwa rere ma gbe kuọ owa. Uwẹ vbe lele iran dee. Lao, I ma te a rre. Uwẹ do wan. Imẹ vbe a rinmwian ne uwẹ. Lao. Wa guọghọ, wa gu, ma i ye uwa ye mwẹ rre. Ma gu uwẹ gbẹgbẹ, ọ ye. Wa sa. Ọ ma wa ya ghi wa ya kpọkpọ ọkpa. Wẹ yan ma fi ẹkpa rre gbe. Ẹvbo, wa dọmọ. Wa tọ, wa tọ. Ọ wẹ na tẹn ogue kpe odẹ ne iyoko ghẹ miẹn lala Ẹdo. Sokpan, atọn ogue ne a gha tọn, a te na ghẹ tọn. Vbene a gba ghẹn, erriọ a ghẹn vbe ye. A, ẹ vbe ne I ta na, uwa ma sẹ. Iya, confident. Ogie mwa, emwi ne ima ghi rre ba na. Ọ wẹ ivin ma fo vbe unu, agbọn mwẹ họ. Ma i khian wa sẹtin kha na wẹẹ a wa la odẹ ọkpa, a ma miẹn emwi ne a gualọ, ne a wa rrie owa ya lovbiẹ, rhunmwuda a ghi rẹn ne ọ ghi sẹ egbe. Rhunmwuda ọna, ogie mwa, ẹ ma na wẹ ima gu ẹre dee. Ne ọ kere nọ, ne a ye gualọ otọ emwi na gha ru. Wa wẹ ẹse ne iwanrẹn. Mẹ te vbe a zọ vbe iro, wẹ a gie uhunmwu na nẹ ẹmwẹ uwa gie ẹguae. Ugbẹn vbe ọ i wa ke ekhọe bu uwa rre ne uwa nẹ ẹmwẹ ẹguae, wa wẹ ẹse. Ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ ukpotu ma kpotu, ọ ma ru kubu. I gha gie nian na miẹn wẹẹ, ke ọmọ obọ ke ọmọ owẹ ne ọ i rre ẹvbo na, ne a ya iran lula mwẹ, kevbe wẹẹ ne a kha mwẹ ye kọmwakọmwa ne ọ ghi rhie iyeke ena ye na, ne ọ ghi rhie iyeke vbe ọ sunu na, ne a suẹn ne enikaro. Ne a kha mwẹ yọ. Enikaro tobọ iran gbẹn. Ẹ i te ba ta, a wo okhuo ni khian rrie, ọmọ uyinmwẹ, ọ gha mose, ọ vbe gua le evba, vbene u ya le ẹre erha mwẹ. Ẹ i te ba ta ye. Wa de ya mose vbene u ru. Isẹ ye, isẹ. Ẹmwẹ na le ruẹn. Isẹ ye. Mo vbe ye, wa si o. Mo vbe ye. Ee, ọmọ vbe ye. Kọ baba. Wa rhie ibota. Yọ kere ọ ye. Mo khian baba. Ee. Ma do danmwẹ okhuo. Ẹ, wọ́n kà yí. Ọ wẹ okhuo ni khian rrie, ọ gua le evba, ọ gua ọkun. Ẹ, wọ́n kà yí. Ọmọ uyinmwẹ. Eri ta baba. Ọ ye vbene imẹ vbe ye nu. Ovbi ọgbe yi tẹ ọre mwẹ, ẹdẹ ọke ne ọ gha ye, ẹ bọ wọn na miẹn. Ẹ nọ. Ẹ, egbe ọmọ titi kpakpa ne ovbi ẹre zẹ yọ. Ẹ o. Te ọ gha fu egbe, vbene ọ ta ye erriọ khian ye. Isẹ o. Ọ ka ne ọ mu ẹ, ne ọ gu ẹ mu ẹsọ vbe nu. Isẹ o. Wa ma ọtọ ye. Ẹmwẹ na le ruẹn. Ẹ nọ ye. Wa dia mu sẹ vbe nu. Isẹ ye. Ọmọsigho, Ọmọsigho, Ọmọsigho ne orinmwẹ, mẹ juẹ nọ. U danmwẹ emwi ne I khian tama ruẹ na. Ẹdẹ a gbe, u rhie emwi ne u gha rrie ẹvbo gbe ọmọ, rhunmwuda ẹvbo na i ghi ma nuẹn yeye. I ma ho ne a do re ve ruẹ vbe ẹvbo na. Uhunmwu nian ovbi mwẹ, I ho ne u kpa yan ẹvbo na rre, ẹvbo ne u rhie nii, evba ne u ma mwẹ agbọn ruẹn ye, kẹkan la vbe odaro. Ẹ gie udu kue ruẹ, ẹ gie uan muẹn. Ẹ mu amwẹ mwẹ ovbi mwẹ, I gu uwẹ guan nẹ o. Ẹdẹ a gbe, u rhie emwi wa rrie ẹvbo gbe ọmọ. Ye wa na guan ye wẹ vbo. Uhunmwu nian ovbi mwẹ. Gbẹdọ ne u ya danmwehọ mwẹ, ẹghẹ na ẹre na ya viẹ. Uhunmwu, ẹghẹ na ẹre na i na viẹ. Uhunmwu ovbi mwẹ, ẹdẹ ugbe mwẹ, u rhie emwi ne u gha rrie ẹvbo gbe ọmọ. Emwi na mẹ ye na, ẹ i te imina. Vbene a rrie ẹvbo gbe ọmọ. A vbe rrie ugbo na, ẹmwẹ oko ẹ i wa mu o. Vbọ sunu yi? I wa de emwi ne odẹ, iran vbe iye wa rrie iba, iran wa rrie ibota. Ẹmwata. Oko wa gie, akọn ya fua vbe unu, ẹmwẹ na wa ye mwẹ. Ẹo, akpa ovbi Enogie gha rrie mwẹ ẹvbo na, mẹ ọghọghọ sẹ. Iya, vbe ovbi Enogie a ghi mu o, ẹ vbe wọ o. Ah, ọ sẹtin rhie wẹ na. Ẹmwata nọ, ẹmwẹ wẹ, ẹ ovbi Ogie do wẹ irẹn mu o. Wẹ ban ọmọ ovbi Ogie, eh? Wọ, ọ ya fẹfẹ ne ọ ghi gu ovbi Ogie. E ya wa do khian gu ẹ. La ya da. Ekhue zẹdẹ muẹn. Ekhue na wa o. U wa lo ẹvbo na ya fo. U wu wẹ. Wẹ kẹ ẹvbo wa. Ovbi Enogie khian do rrie, ọ ya rrie ye ẹguae. Ọ wẹ wa to mwẹ. Ladian kpa. Iya! Wẹ ma kha mẹ wẹ mẹ ovbi Enogie ru wẹ. Ladian ọdọ, wẹ ne ọ ye na ukpakọn na. Ọ wu khian ọmọ ovbi Enogie. Ekhue zẹdẹ muẹn. Ọ wa dọ ni na ne mi wa rrie igbo na. Ẹ wa mẹ a mudia kẹ mẹ igbọvo. Iye, a ma miẹn eghele ne ọ ghi bu esi yo. Iye. Ẹdugiọmọ eni iye mwẹ. A ma miẹn ne ọ furre vbe ikọ o, iye. Eta tie agbọn ya, ẹ i na dia. Eta tie agbọn ya, ẹ i na dia. I ma rẹn vbe ọghe ọmwa na dughe o. Iye. Otu ne ọ wẹ iran gha mu ikeran ghi vbo. Erhọkpa ma ghi mu abo ẹre. Erhọkpa ma ghi mu ike o. Iye. Ozigua o, I wẹ ne u gu okọ bu mwẹ rre o, I rrie ẹguae Isa, eni ya khama ẹn wẹ ebiebi iso, eke ne ebi na o wẹ rrie rrọọ o. A da khian eva nẹ. I ma rẹn ne I gha la vbọ o, iye mwẹ ne iye. Ẹdugiọmọ eni iye mwẹ. A ma miẹn ne ọ furre vbe ikọ o, iye. Esa rrie agbọn dẹ o, ẹ i na rre. Esa die agbọn ya o, ẹ i na dia. I ma rẹn ọmọ na dugha o, iye. Ozigua o, I wẹ ne u gu A ye gualọ la emwi rhie na. Eh? Egbe wa wọ mwẹ, e wa mu emwa na na. Rhunmwuda emwi kpọkpa na ma gualọ vbe otọ ha na sin. Neke ima na sẹ kọlọ vbe ẹghẹ nii. Aye, ọ te si kpagha vbe odọ ma na sẹ miẹn vbe ẹghẹ. Wa ya yọ ne a ya rre evba. Wa gẹ ni kuan nọ. Wa gọ ya rre, wa gẹ ni a gẹ ye. Kalọ ni kuan nẹ. A gẹ vbe a gẹ ye. Eni rrọọ a, ya ma gia ni kua nẹ. A ya kalẹ ni kua nẹ. Kpẹnẹ ka ya lo ẹre. Ya ghe. Ya ghe. Ogiemwa tọ kpẹre. Enogie tọ kpẹre. Ogiemwa tọ kpẹre. Imiẹnfan. Ogiemwa tọ kpẹre. Ya ye okhian ma. Okhian ma Ogiemwa, wa tọ kpẹre. Ogiemwa ma khian odẹ. Ma na dekun vbe okhuo na. Ma ghẹ, ma ma mwẹ egbe ugba na vbe ẹvbo na dẹ. Awa. Ọ yi ma tie ẹre, ma na nọ ota. Ọ rrie owa kede. Ọ gu ima guan ota, ota rre, oduẹ ma vẹ ne ima rẹn. Ọ yi ma rhie ẹre di nẹ ẹguae, ma rẹn wẹ ne ọ do gu ẹre guan. Ogiemwa tọ kpẹre. Ogiemwa guan. Do. Ogiemwa tọ kpẹre. Ovbi aro khin? Ogiemwa. Ovbi Uria ne ẹvbo ovbi Osazuwa, ẹ i khin Ogiemwa. Ẹvbo Osazuwa vbe kede. Wa tie wẹ yi? Ọmọsigho ni Ogiemwa. Ọmọsigho a tie wẹ. Erha vbe iyuẹ vbo? Ogiemwa, I ghi mwẹ erha, I ghi mwẹ iye. Ẹmwata, ọ ya de nẹ ẹvbo na rẹ? Ogiemwa, a gha tọtọ ikolo, a mẹ miẹn ẹdẹ. Ude fiangbe ẹre I khin, ne u la Ogiemwa ne u miẹn mwẹ yi. La Ogiemwa. Wẹ sẹ Ogiemwa. Amadi. Baba, wa tọ kpẹre. Mẹ vbe iyuẹ gu. Baba. Wẹ wẹ. Ọ wu kede ban igue. Osazuwa. Ẹvbo Osazuwa wẹ ke wa dee. Vbene ẹvbo ni rre sẹ. Dọmọ nẹ mwẹ nẹ. Ee. Wa tọ kpẹre. Ee. Eso na wo. Mọ wo na bẹ wẹ. Ọmọ na, Ọmọsigho, ẹ wa tiẹn. Vbene u ya gu mwẹ guan, ekhọe ke go mwẹ o. Ọ ta sẹrriọ wẹ ude fiangbe ẹ i yẹn khin. Emọ na khuẹ fi ore. Ẹmwẹ kere ọ vbe rre egbe, a miẹn wẹ ọ sẹ ẹvbo mwẹ na nẹ, iro ne u rhie ẹre lagha, ne u rhie ẹre zẹ vbe ọmọ, rhie ẹre zẹ, rhie ẹre ye ọmọ ne u biẹ, ne u gba aro ghẹ ẹre, ọna tie ruẹ ba. Ne amwẹ ne khẹsi, ọmọ ke irẹn ka kọn, orhunmwu yẹn, ne I rhie la owa, vbene ọ kha ẹre na. Ẹgbe okhuo, vbene u ya guan, ekhọe khama wẹ ọ mẹ si ẹre nọ. Wẹ wẹ Imiẹnfan. Ogiemwa tọ kpẹre. Wa ro ọmọ, ọmọ na ro rhie la owa. U sa mẹ nene ya khuẹ. Ogiemwa tọ kpẹre. Ogiemwa tọ kpẹre. Nẹ mẹ, orhunmwu yẹn ke irẹn ka kọn ne a mu la owa, vbene ọ kha ẹre na. Ya ru vbene I khare, I gie ọnẹ, I gie ọnẹ. Ọ ma o. Emianmwẹ oya, emwi ekhue na khin, mẹ rororo. Ẹ ne ogie mu gbe otọ ne ọ mu si igho. Mẹ. Ah? Mẹ. Ẹ ne ogie rhie ọmọ si igho obọ, ọ na rhie yọ uhunmwu. Mẹ. Ne ogie wẹ ne I gha le, ne I gha tọn, ne ọmọ si igho. Ọmọ si igho ne unu ne ọ gberra, ọ na gbe iye. Ọ vbe de fia ne uyi, igho ọmọ si igho. Ah, evbare ne a ma miẹn ya koko ima agbọn ni mu egbe agbọn vbe ẹguae. A wẹ ne I ya koko ọmọ si igho. Ọmọ si igho. I gha zẹ lọghọ ọmọ si igho. Ẹni ne u ya ta emwi ne ọ miẹn. Ẹni ne u ya ta emwi ne ọ miẹn. Ọmọ si igho. I gha zẹ lọghọ ẹe. Ayanmwẹ tu vbe owa. Ọmọ si igho. Iye, ọsẹ ẹre, vbe ọmọ si igho vbe ọ wẹ ẹre? Owiẹ, avan, ota, ọmọ si igho, ọmọ si igho, u ye ehe ọmọ na, irẹn ye ẹzẹ, irẹn le evbare nuẹn, ọ vbe ya sa amẹ nuẹn ne uwa ya khuẹ. Vbe ọ ru ye, vbe ọ khin? Amadi, igbe ebe na tie ọmọ si igho. Igbe ebe na tie ọmọ si igho ghẹ, I ma ghi miẹn ọmwa ne ọ ye ẹzẹ, I ma miẹn ọmwa ne ọ sẹ erhan, I ma miẹn ọmwa ne ọ yo erhan, I ma miẹn ọmwa ne ọ lẹ khiẹn. Igbe ebe na tie ọmọ si igho. Igbe ebe na tie. Ọmọ si igho ne unu dan, unu ne ọ gberra, unu ne ọ gbe iye, ọ wẹ u de fi agbọn ye hin. Igbe ebe na tie. I gha zẹ lọghọ ọmọ si igho, ayanmwẹ tu vbe owa. I gha zẹ lọghọ ọmọ si igho, ẹ miẹn unu ya ta emwi ne ọ miẹn. Ọ ma, u gha gbe ua nẹ, u dia khe evba. Amadi. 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 I gha gbe ua nẹ, ọ lẹ emwi gbe uwa. I gha gbe ua nẹ, ọ gha sẹ evba ne ọ ma na miẹn uwa ẹre, wẹ ne ọ werriegbe a dee. I gha gbe ua nẹ, ẹ miẹn unu ya ta eke ne ọ vbiẹ ẹre. Mẹ wa dan nẹ, wa dia khẹ. Mọsigho, u ya, u gbe mwẹ egbe mwẹ ne iran wa gbe vbe owa na. Avbe imẹ nọ, I i mẹ ẹtin, I i dede mẹ ẹtin. Ọ rẹn wẹ mẹ i mẹ ẹtin ne a gbe ya kuọ nẹ, imẹ nọ, I kuọ ẹre nẹ, a i miẹn ikun mwẹ rhuọ vbe otọ. U ya o, Osanobua la o. Avbe enogie na, a i miẹn emwa ne ọ ma rọnmwẹ vbe ẹvbo na. Agian bibi, ẹyẹn do kan mwa, ẹre nọ. Ọtẹn mwẹ, u ya o, wẹ ne ọ wa sẹtin wa gu ẹe dia vbe owa na, u ya. A gha re mẹ nọ, I i ẹtin o. Ẹo, vbọ wẹ ne I ghi ru? Erha ghi rrọọ, iye ghi rrọọ, vbe a ghi rrie? I rre emwa nẹ, te ima ghi vbe la rrie ẹrinmwi ọ vbe ma. I rrọọ nẹ ghe egbe wọ nẹ. Vbe emwa vbe ra, u mwẹ vbe iye. Ne uwa gu dia, wẹ ne wa do rhie egbe ye usẹ vbe emwa na. Wẹ wa ye egbe mu gbe vbe emwa na, ẹdẹdẹgbe. Erha uwẹ emwa na vbe ẹdẹ yọ, ọ ghi ya wẹ na ya de ye uvun. Ke uwẹ ke erhan. Deghẹ Osanobua ne ọ ru ẹse ighẹ amẹ rre uvun ni, evba ne u ghi wẹ te wa la. Ọtẹn mwẹ, u ya o, mẹ sẹtin, I sẹtin. Mọsigho. Adeghe ẹsọe ne ọ wẹ ne ima de vbe na. I ghẹ de, I ghẹ rre yeye, I ghẹ rre. Ẹdẹ ne okhuo na wa tama imẹ ne ima ghẹ ghi wegbe la emwa. Ẹdẹrriọ, owẹ ne eveva, ẹ i ya lẹ nẹ, I wa te nẹ wegbe gbe la emwa. I te dọlegbe la emwa. Ẹsọe, ọ wẹ ne ima de vbe na. Ya ghi lele ọnii, u la wa ya rre, wa la owa. Obọ mwẹ owẹ ne eveva, ẹ i ma ya lẹ, vbe ẹdẹ ne ọ wẹ ne ima ghẹ wegbe la owa na. Awa o. Ẹmwata. Iye wo. Ọ vbiẹ nẹ. Lare, lare. Wa gbe saladu. Ọ vbe uwa eva ni rrọọ, wa ke sẹ owa, erha uwa vbe iye uwa wu ni. Erha uwa vbe iye uwa ọ lẹ emwi gu uwa. Erha uwa vbe iye uwa ọ salọ aro baba. Wẹ vbe? Mọse ne u ye yu ẹgbẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. A yi wẹ ru ẹre. A yi wẹ ru. Mọse ne u ye yu ẹgbẹ. Ah? Ugbẹra gbe iyuẹ ne uwẹ ru ẹtin gbe mẹ. Mẹ gha ye vbe owa mwẹ, ẹko lovbiẹ ye owa mwẹ, u gha ni yẹn mwẹ. U na mwẹ vbe avan, u na mwẹ vbe asọn. Iran viọ rre. Werriegbe wẹ wẹ ba sa wẹ. Wọ ni, sa werriegbe. Uda ẹ. Ila ọdẹ. Iyobọ kan wẹ. Iyobọ kan wẹ. Ah? Ila ọdẹ. Ọmọsigho, kọ. Na wẹ, ke do a dee ma i miẹn wẹ, I do nẹ wẹ, ma miẹn obọ ya rre, ọ siẹ. Wẹ si vbe ẹdẹrriọ, wẹ zẹ. La wo, I wa yan, egbe ẹre ne u mu vbe ẹdẹrriọ, ẹ dọlegbe muẹn, ẹ dọlegbe muẹn. Iran ne uwẹ mu vbe ẹdẹrriọ, ọ khua ẹre. Ha? Egbe mwẹ rrọọ ẹre nẹ. Ha? Ẹ na ke mu egbe yẹ nẹ. Ọni hẹ? Ọni hẹ nian. Ọ yi mẹ vbe orhiọn wẹ, vbe ẹdọ, wẹ ma rri evbare. Ha? Mu egbe yẹ vberriọ. Ọ ma, ọni wa ya mwẹ rre, ne ọ khin wẹ, vbe ẹdẹrriọ, I miẹn wẹ. Musegbe. Ọmọsigho! Kọ ma tọ wẹ. Tare wa o. Ọmọsigho, wa o ma. Oko, vbe ẹdẹrriọ vbe uwa, irẹn ghe ọ rhie iyobọ mẹ. Ẹhẹn. Ọ i wẹ ne uwa sa ni ẹn na. Wa ye egbe uwa sa na. Ẹ o, iye ọmọ ta vberriọ. Ẹ o, lahọ, te u wẹ ne ọ gha sa ne uwẹ. Ẹ o ko. Erriọ uwa ye, wa vbe dede ya o bẹghe ibiẹka ikhuo. Ẹ o. Ha? Gie na gha oka o. Gie I na dẹ egbe miẹn wẹ miẹn. Te gbe ua, wẹ mwẹ ne I tama wẹ. Te I họn nuẹn. Lahọ Ọmọsigho. U tọn egbe uẹ. U ma eke ne u kere. Ma miẹn u na ye egbe uẹ fi alasẹ ne avbe ibiẹka ikpia na. Eo, ọ da mẹ nuẹn, ọ da mẹ nuẹn. U rhie egbe uẹ lẹ, u tọn egbe uẹ. Ọ ma, giẹgiẹ, lahọ. Iwẹ, lahọ. Wa ni ibiẹka ikpia na, wa i dẹdẹ ya ho miẹn. A, u ma eke ne ọ kere, u ma dẹ emwi nọ, u ma dẹ ọmwa ne agbọn nọ, u ma dẹ owu rre. U wa bẹghe ikhuo, u khian lele, u khian lele, u khian lele. Mẹ ne ovbi ogie, ọ sẹ ẹghẹ ne I khian ya mwẹ ọse, ọmwa vbe ehọ gbe gha mwẹ Ọsigho, rhunmwuda I ho ẹmwẹ ọnrẹn egbe kakabọ, okhuo ẹre mwẹ nọ, ke ne ọvbokhan ni ya la ẹguae na, ẹmwẹ ọnrẹn wa rre ọmwa orhiọn, I gha vbiẹ o, ẹmwẹ ọnrẹn, I gha khian o, ẹmwẹ ọnrẹn, I gha rri evbare o, ẹmwẹ ọnrẹn. I ma yayi ẹmwẹ ọnrẹn a i tin la vbe ekhọe mwẹ re. Sokpan ọkpa ghi nọ, I ra ya sẹtin gu ẹe guan ẹre, I ma rẹn vbene I ra ya sẹtin gu ẹe guan ne ọ na miẹn mwẹ vbe obọ, rhunmwuda I ma rẹn emwi ne ọ gha sunu vbe I gha tae. De ọ gha rhie akhi yọ ra, rhunmwuda ọnii ọ vbe ra khiẹ egbe ro, I ma rẹn. Vbe ọ ghi ra ye, I gha bu ẹre, ne I ya gu ẹe guan. Egbe ọre ne a wa ghe na, ọ wa kue yọ mwẹ re, ọ gha sẹ ẹghẹ, I gha yo. I ra yo, I ra wa yo, I ra yo. Ọmọsigho, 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 Ọmọsigho. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ. Ẹmwẹ ruẹ wa mu oro si, ọ ya mwẹ bu ruẹ ra dee. Ko tọkpẹ, u na khian ma nẹ gẹdẹgbe u ke do tama mwẹ. Emwi wẹ, emwi ne a gbe ma wu nẹ, fi. Ko, wẹ na hin. Ọmọse. Ko tọ kpẹ. Iro ne uwa wo ghan mwẹ. Kevbe wẹ ne uwa i yi ivbi mẹ. What about? Ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ ma, iro ne uwa i yi ivbi mẹ. Uncle, na etẹgbe mwẹ iro ni, I sẹtin wẹ nẹ. Iye gha wa họn, ọ wa gbe mwẹ uan. I sẹtin. Ọ ghi ye mwẹ ni, irẹn ọ biẹ mwẹ, irẹn vbene a vbe ọdọ ẹre sẹ ọnii. Ko, irẹn emwi ne u khare. Sokpan a te ma ru ne I gha wo khan ruẹ. I wẹ wẹ, imẹ ra, imẹ ye, odẹ fi agbọn ẹre khin, imẹ khian emwi gha dee. Ọmọse, ne u mieke na mwẹ oghọghọ, ọ zẹ ne enikaro na rhie ẹre ma mwẹ ne I rhie ruẹ zẹ evba mwẹ. Ọ ghi evba nẹ, a i miẹn emwi ọkpa ne iran tama evba nẹ, mẹ kue yi, ọ gha kpasẹ yọ vbe Sonia. Baba, nice. Isu gha wẹ, isọgua, I ma miẹn ọẹn. A i miẹn eke ne I ma gualọ ruẹ lasin, I ma miẹn ọẹn. Erha dia fẹko rhie ẹvbo vbe edian na. I ya ye okhian ma. Okhian wa ma, I dee baba. Ẹhẹn. Baba wa tọ kpẹre. Baba, I vbe do miẹn ọẹn. I ya ye okhian ma. Okhian ma, sokpan ẹ i vbe ma sẹ. Ọ ya mwẹ do miẹn ruẹ baba. Gu mwẹ guan. Zẹ vbe ọmọ na ghẹ Ọmọsigho. Ọmọsigho. Vbe ọ ru yi? Iye mwẹ, vbene ọ ya ru Ọmọsigho vbe owa. Ẹhẹn, ẹmwata nọ. Wẹ na sọn, mẹ vbe tu mẹ na vbe a nọ ta vbe sunu, u ma khama mwẹ. Baba, ẹko mwẹ wa lo, wọ wa zu. Mẹ wẹ na gu mwẹ guan, vbọ khin? Vbene iye mwẹ ya ru Ọmọsigho vbe owa na baba, ẹko idẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ yeye. Ọ gha ru kpankan kpankan. Ọmọsigho, ẹ ọ viẹn. Wẹ vbe ghe emwi ne ọ sunu ne odẹ baba. Ọmọsigho wa kpọ ọkpan. Iye mwẹ wa sẹ evba, ọ wa mu amọ ọkpan, ọ wa tuẹ yan Ọmọsigho. Ọ wa tuẹ yan. Ọni yu ẹ. Amadi, agbọn Hausa wẹ a wẹ vbe sotọ vbe owa na. Mẹ ne ogie rhie mẹ vbe ye, a wẹ vbe sotọ. Ibẹ emwi ya fẹ ne I ru ẹvbo khan ye, emwi dan ne ọ khan ye. Emwi ọ ke da mwẹ wẹ mẹ ne ogie rhorhorho, mẹ i tie iyuẹ, khama iyuẹ wẹ ọmọ ni ne ọ rhie la, ne ọ gu ne ọ rhie zẹ vbe ọmọ. Iyuẹ wẹ rhu gbain, emwi ne ọ rhie iyuẹ, emwi dan ne ọ rhie iyuẹ rhie vbe ọmọ ni. Ẹ ma nẹ, ọ rhe ya ye tie ne iye bu ẹre ude. Ẹ gu ẹre guan. Baba, iye mwẹ ni ọkhọ gbe, I ma emwi ne u ya sẹtin rhie ẹre. Ọkhọ gbe. Enikaro rrọọ. Enikaro rrọọ. Ọ ma baba. Ọnii na ro ọghe obọ ọkpa. Emwi ne ọ ya mwẹ do miẹn wẹ, ọmọ ni Ọmọsigho, ọ wa ye guae. Amadi. Ọna wẹ gbinna ne ọmọ si wa, u da ẹmwẹ ye gua, ẹmwẹ ye wẹ. Ẹ i ti bata baba, ẹ i ti to ghi, ẹmwẹ wa ye gua baba. Wẹ, Amadi, rhie mẹ kha wẹ, ọmọ ni zokhu fi, ọ ya mwẹ ne ọ gbe ọ. Anytime, baba. Mẹ a rere rre mu Amadi nọ mwẹ. Amadi, unu ta ẹban nọ. Wẹ ẹmwẹ ọmọ ni ye gua. Sokpan, ẹgbẹe ya ma rẹn. Bẹghe. Baba. A i ghi ghọ ni, vbene I khama ruẹ ye ẹguae baba. Lahọ, rhie obọ yọ. Ama. Lahọ baba. Ama. Vbe ọ rhirhi a ye, nene ọmọ sẹ na, wẹ ka fiẹ ma rẹn nian. Baba, vbe na sọn ibuẹ eso gha, I na gu ẹre guan. Ọ kue yọ. Sokpan, ọ wẹ iye mwẹ, ọ wẹ ọ gha họn, ọ wẹ ọ gbe irẹn wan. Amadi, vbene ẹmwata, vbene imẹ rẹn, vbe kẹkẹ ne I ru ẹvbo họn, vbe kẹkẹ ne I ru ẹvbo họn, wẹ u khian rre, u ẹmwẹ ọmọ si igho. Ọnii wẹ rhie ma wẹ ne imẹ bu iye mẹ, baba. U vbe ya fiẹ. Ee, baba, wẹ ba tọ na. Ne imẹ ya tama iye mwẹ. Ọ gbe ọmọ si igho owa. Ọ wẹ ne a ya tie ne ọ ho owa ne ẹkhuẹn ne ọmwa. A tie ne ọ ho ẹre, baba. Ọmọ Amadi, afianma rre evba yeye. Irẹn obọ ni gha la, irẹn obọ ni gha la. Ọ vbe ọghe iyuẹ ni, sẹ iyuẹ rae. Wẹ ma miẹn wẹ ẹre amwẹ ne ọ diọn, bu iran dee, ọ wẹ irẹn miẹn okhuo ne ọ ye ne a rrie. Afianma rre evba yeye, irẹn emwi gha ru. Wẹ ma miẹn wẹ ọmọ ọkpa ni vbe mwẹ na, ẹre amwẹ ne I ya hio. I gha kpa ya vba ni ka ne wẹ khian vbe tuta ukpẹ ko na. Erriọ nọ, baba. Wẹ u kha ẹbu na do khama mwẹ wẹ ọmọ okhuo ne u ru ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ si ne ighẹ na rhie obọ yọ wẹ yeke. Baba, u kue yọ. Esi ba, esi ba, baba, esi ba. Baba, u ru ẹse, u gha tọ kpẹ. Ọna na te mẹ wẹ, baba. U khian wa tọ kakabọ. Emwi ọkpa ru wẹ yeye. Vbọ yu ne ọ rrọọ ni? U ya tie ọmọ si igho, u tie ẹre gu mwẹ, wa vbe wa i gba dee. Ma, vbọ yu ne ọ rrọọ ni, si yu amẹ. Ma, wẹ si baba. A gba. Wa tọ, wa tọ. Amadi ko ye. Ọmọ baba. Amadi ko ye. Wẹ sẹ baba. Ọna ya te mẹ wẹ baba. Na ọmọ. Ọmọ ẹmwẹ ra mwẹ ya ma kẹ ye ye. Ma wa rrie okhuo. Udin, mẹ a vbe ru ẹre yeke, a do tọ ẹre. Mẹ gele Amadi. Amadi gbele wa khian, Amadi a yan agbọn. I, Amadi, okhuo ne u wẹ wẹ ẹvbo na nian. A ma miẹn ibiẹ ọre, a ma bẹghe uwa wa rrie okhuo. A ma rhie ya yọ mwẹ, a ba wẹ yọ, a ba wẹ yọ. Rhie ya ye, eke ne ibiẹ ọre ye, a miẹn ẹvbo na. Imade, a wẹ ma wẹ, vbọ sunu? I rhie ue, ẹre na rọnmwẹ ogie ma vbe oko mwẹ gu ma vbe uhunmwu ẹre. Iran ru? Ohan ru? Gu mwẹ guan, iran ru? Iran vbe oko mwẹ vbe ogie ma guan. Wẹ irẹn wẹ mẹ ọmọ si igho. Irẹn ne ọmọ si igho a mwẹ ọghe ogie ma na kue yọ ẹre. Agua! Agua! Egbe sẹtin sunu. E sẹtin sunu vbene imẹ na ye hiọn. A ye viọ atatọ wẹ mwẹ na ye otọ vbe ẹguae na. E sẹtin sunu. Ọnii wẹ fian. Si orhiọn si koko. Eh? Si orhiọn si koko. Isi ẹsẹ nẹ. Wa. Ẹre kẹ nu re. Sokpan, ye wa ya la miẹn do ghi mọ khama wẹ. I wẹ ne u si orhiọn koko. E sẹtin sunu. A rhie kẹkẹ. Na kpokpo ma wo, na kpokpo ma ghe wo, na kpokpo ma wo, na kpokpo ma ghe wo. Emwi a wa. E sẹtin sunu. Ọna ogie ma miẹn ọna wẹ irẹn khian rhie ọmọ ni ẹse odẹ miẹn la. E sunu. E sunu. Ye kọti uwa, uwa do ru iyobọ kherhe nẹ. Iyobọ na wa gha mẹ ẹtin wẹ mẹ. Agbọn ima wa. A gha rhie owẹn ye uwa ne uwa lalọ. Baba. Ẹ ma la. Baba, mẹ te wẹ ma, agbọn na wa. Ọgua ma, ovbi mẹ vbe a ma. Ọmọsigho, yo ne uwa suẹ la ha na. Vbene uwa ye, wa ma sẹ ne uwa. Wa ma sẹ ne uwa. Ẹhẹn, wa mẹ te wẹ mẹ, ukpo ne imẹ fan ye na, I miẹn ẹre ne uwa. Vbene Enogie mwẹ ọdakha vbe ẹguae na, erha imẹ vbe mwẹ ọdakha. Ẹn, wa dọghe uwa ye, mẹ vbe dọghe mẹ ye. Wa gha vbe ru ẹse, ẹhẹn, uwa vbe rhiẹnrhiẹn. Ọmwa na vbe ru ẹse, ẹhẹn, wa vbe lele. Wẹ ma rẹn emwi ne ọvbokhan ogie ma ta na. Ya ru hai, hai, hai ba na. Iyọn, I ma yẹn ọ. Ah, ẹ ọmọ ya rẹn mwẹ. Ẹwẹ I ya ba. Ah, nene imiẹnfan na kha na, ne ọ do ru ganyan ganyan da ma. Imiẹnfan vbe dian, imiẹnfan vbe dian. Iran hin. Uhere, imiẹnfan, imiẹnfan. Iyọn ọkpa ẹ i Enogie ghi bẹghe vbe ẹguae na. Ghe, de te avbe Enogie vbene ima vbe fian ru, ne ima vbe gbe ẹre lele, imian wa wẹ mwẹ. Ẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ la mẹ họ, ẹ ne uwẹ ta sin. Gia wẹ. Anighi. Oko ya tọ kpe mẹ nọ, imiẹnfan. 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 Wa gualọ khian vbe asọn na yi. Oko ya tọ kpe. Emwa ma dan khian vbe obọ. Emwa ma dan. Kherhe, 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 kherhe. Iye ẹzọ vbe ọ wẹ iran gbe Ọmọsigho wa. Ọ wẹ iran gbe Ọmọsigho wa. Ọ wẹ rhunmwuda ọ ya khama erha wẹ, u khian rhie ye owa, vbe okhuo ne u khian rhie, ẹre nọ. Emwa ọba. Lahọ wo, u gha ru ẹmwẹ Ọmọsigho, lahọ rhie Ọmọsigho ye ẹguae rre vbe asọn na. Rhunmwuda ẹdẹ gha gbe Ọmọsigho vbe ẹguae na, iku emwi gha nọ vbe ovbi ẹre, lahọ wo, lahọ, lahọ. Ẹse ẹghẹ tama gbe lahọ. Wẹ Ọmọsigho, wẹ ọ wẹ iye mwẹ yi. Lahọ wo. Oko ma labọ. Ovbi ọre. Ẹghẹ vbe gbe. Aro wẹ dẹdẹ ma vbe uwu, wẹ sunu tama mwẹ. Mẹ dẹghe ẹse na sunu ye. Vbọ ghe? I wa rhie imina na sọn. Avan ne okhuo ne ọ van vbe ẹguae. Ọ ye mwẹ wẹ emwi dan sunu vbe ẹguae. Avan ne okhuo. De avan ne okhuo ghi van vbe ẹguae? Wẹ ọ ghi kan ima yo? Ma i yo. Uwẹ i ru ẹmwẹ ruẹ gbe. Sokpan erha mwẹ ma sẹ otọ, ne u la owo ne u gia rrie ẹguae. Rhunmwuda, emọ hia ni rre owẹ ẹko na, mẹ wẹ a biẹ ọe na, I ma ho ne emwi ru ruẹ hiehie. Ọmọsigho, uwẹ ẹmwẹ ne I tama ruẹ. Sẹ odọ ẹe. Ena gha ru ne ọ gu mwẹ rhie igho ye uwa rre, u do gha fianfian ima. I ma do re emwi ni dan, u la owo ne u gia khian. Rhunmwuda, ọ wa ma zozo wu, a zozo fe. Ghẹ gia yo eke ne a ye na, ọ wa ma ne ima. Yakpa, wa mu mwẹ. Yakpa, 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 yakpa. Emwi ne I rhie vbe agbọn, agbọn wẹ ẹ ghi ma. Gbe, emwa lẹsẹ, ulẹ a gbe ẹyẹn yi. Ọmọsigho, ulẹ vbe ẹvbo odọ gha lẹ a dedian. A khama iyuẹ ne iyuẹ mu wẹ rre ne a giagia wẹ, u na lẹ, a ma vba egbe nẹ nian, ọna wẹ, mẹ a ghe vbene uwẹ khian khian vbe agbọn wẹ na nian. Wẹ iran. Rhunmwuda na kpa vbe ẹvbo ima rre, iran gbe iye mwẹ. Ọmọsigho, emwa na lẹsẹ. Vbe a gualọ khian, iyuẹ na khama ruẹ ne u lẹ ye ẹvbo ni rre, ne u gha die ye ẹvbo na. Ma mu ẹnẹ na, ẹ na du uwẹ sẹ ufomwẹ. Ẹ na miẹn agbọn sẹ. Oho. Wa sẹ emwi iran ne iran wa gbe mwẹ ne I ya mwẹ ye mwẹ. Agbọn na vbe kha mẹ nẹ ne iran wa gbe ne I wa ni wa ye vbọ. Ne imẹ si ẹre ne iran guẹ. Wa gbe mwẹ. Awa, ikue, wa sẹtin. Wa zama ni obọ gha ma ẹre na ye. Agbọnmwi ẹkpẹn ye ẹkpan o, wa sẹ ọvbokhan ni, wa zẹ obọ. A uwẹ. Ne uwẹ na ye unu wẹ kpa mi sika kuọ mwẹ. Wa ru mwẹ gbọna. Sia mẹ, edede nọ, eke ne ọ rrie, ọ i sikọ ẹsẹ. Ya khama wẹ, emwi ne ọ ba ya khọkhọ fi ukpẹ yi, ọ gha fi ukpẹ rẹn, unu ẹn ni guan. Ẹhẹn. Wẹ gu ẹvbo owa. Ọvbokhan. Wa sẹ ọvbokhan ni ra ẹre, ne ọ rhie eyẹn, ọ ni kpe eyẹn. Ọvbokhan na mobọ uwa re ne uwa gie emwi ne ẹkhọn ẹn ba. Orukhọ ni ye ru ọ vbe lọghọ ọmọ a? Ọmọ na mu vbe obọ nọ, ọ ma vbe odẹ rre. Ẹ i ma miẹn igho, ẹ gie obọ gbe. Ọvbokhan ma vbe odẹ rre. Uwa ghi kpokpo ẹre ba na, wa ma gie egbe ẹkhọ vbe ẹvbo ne ọ ye. Ẹvbo ne ọ vbe do lẹlẹ yi, wa ma ye vbe gie egbe ọkhọ, gualọ a dee. Uwa ghi kpokpo ẹre ba ẹre, ne akpokpo ma wu, ne ọkpokpo ọmwa ọ ka wẹ emwi nọ, nena. Uwa ya tẹ. Miẹn na. Ọvbokhan, mẹ ne I ye na mẹ, mẹ ne I ye na mẹ, uwẹ si ẹvẹn. Emwi ne gha rre ibiẹka imẹ, ibiẹka vbe gie ne iran kuku ebubẹ vbe ore, ọ wẹ ye lo, u rre rrie. Ibiẹka, iran, ọ ma fi ekpa rrie eke ivbi iwe, wa lẹ emwi ghe uwa. Wa lẹ emwi mwẹ. Wa dee, rhunmwuda uwẹ na rre ẹgbo kina na. Ẹ do ha mu mwẹ katekate. Rhunmwuda uwẹ ne Ọmọsigho, ẹ i gu rrie owa na. Ọ suẹ ọmwa ne ọ suẹ ye ọmwa uwẹ, ẹ i khin. De rhie emwi ne u ya la odọ mwẹ. Ẹ do ha mu mwẹ, ẹ do ha mu. Ogho, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn. Khian la odẹ khian vbe mwẹ. Emwi ne u rhirhi ye obọ kan hia din ne odẹ nuẹn. U khian na gbe, u khian na mu. Emwi ne I ye ru, ẹ ghi lọghọ vbe mwẹ. Rhunmwuda wẹ, ọmwa ne ọ rhie eyin, ọ ni kpe iyin. Ẹ lọghọ ruẹ vbe mwẹ. Ne ọ biẹ ẹkhu gbe, ọ miẹn emwi ne ọ rhie ke ẹkhu. Ẹ lọghọ. Wẹ si. Na wẹ. Omwẹ, wa miẹn adogban nọ vbe odẹ, wa miẹn ne ọ ru iyobọ ne uwa. Emwi lọghọ ya gha lo. Wa khian dekun ne ọ ru iyobọ ne uwa. Wa lẹ ivbi gui wa. Ọvbokhan uzan, uzan khian dia ma khian okuta. A lẹ ivbi gui wa. Asẹ mwẹ vbe tivbi eke ne ọ ba na mẹ ye. Erriọ agbọn ye, agbọn die emwi gbe. Ẹo, vbọ sunu vbe ẹguae mwẹ na nian? Erriọ ne I ya fẹ wa sunu vbe ẹguae mwẹ na, I ma rẹn eke ne I rrie, mẹ keke dee. Ọmọ sigho. Ẹo, irẹn sẹtin wa rhie wa kpa ye ẹguae mwẹ rria vberriọ ra? Ọ gha kẹ nian, ọ vbe mwẹ orhiọn ọnrẹn ne ọ ma gu mwẹ rẹn. Ẹo, rhunmwuda, vbe ọ rhie ẹguae mwẹ do gu mwẹ guan? Vbene ọ ya guan, ẹka ko mwẹ te khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ẹmwẹ esi ọ tama mwẹ. Sokpan, vbene emwi ya fẹ ye na nian, I ma rẹn eke ne mwẹ rrie, I ma rẹn eke ne mwẹ ke dee. Ẹo, ọmọ sigho, ọ vbe eke ne irẹn rrie ovbi mwẹ rrie ra? Sokpan, ọmọ sigho, vbe ọ rhie ẹguae mwẹ, I ma te miẹn rẹn ye ẹmwẹ ọmwa dan. Ọ mẹ esi kevbe wẹẹ, vbene enikaro ya rhie ẹre rre, te ọ rre do dọlọ ẹguae mwẹ yi. Ẹka ko mwẹ tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ọmọ na, enikaro rhie ẹre rre, te ọ rre do dọlọ ẹguae mwẹ yi. I te gu ọvbokhan mwẹ guan ne ọ rhie ẹre zẹ vbe ọmọ, sokpan ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ. Wẹ guọ nian, vbọ sunu na, u ghe nian, a ma di nọ mwẹ, ọmọ ne ọ te khẹke ne ọ ta ye ukpẹko mwẹ na nian, I ma ghi rẹn nian, de ọ ye rre agbọn nian, de ẹ i rre agbọn nian, I ma ghi rẹn. Vbe ọ mobọ sunu vbe ẹguae mwẹ na? Ọvbokhan mwẹ mobọ wa si ya fẹ yọ mwẹ egbe na, ẹ ọmwa vbe. Ọvbokhan mwẹ, ọ si ọmọ, ọ si amẹ ne ọ si oni. De te ọ rre mwẹ ne I tae ne ọ ka ọmọ na. Ọvbokhan mwẹ vbene I tama rẹn sẹ, de te ọ miẹn mwẹ vbe obọ, ne ọ rhie ọvbokhan na zẹ vbe ọmọ esi, vbe ọmọ sigho. De te ọ rhie ọmọ na vbe ọmọ sigho, ọ na rhie ẹre vbe ọmọ, ne a ya fẹ ghẹ a sunu nian. Enikaro, wa i la wowo, keke ne ọmọ sigho vbe ovbi mwẹ ghi ye, a lahọ, wa ya zẹ orhu ne iran gbe. Wa ya su iran, a die owa mwẹ, ne mẹ ke na do uwa ya dee, enikaro wa la wowo. Vba sẹ wẹ na ya lu na na ẹre ke na yo. Rhunmwuda te ọmọ sigho i gba ha, u gha da te ọmọ sigho. U hama ne ọmọ sigho a khian keke ne ọ rhie yo guọghọ ginẹ evba, ọ wẹ rhie ẹkan te ugie yọ i gba ha. Rhunmwuda wẹ otọ mu orinmwi yi, ne ọ de yan ọmọ sigho ginẹ otọ ẹgiẹgiẹ. Okuoma, ohanmwẹ gbe mwẹ. I, ohanmwẹ gbe uẹ? Ohanmwẹ gbe mwẹ, ne a ya la oha na kẹdẹrriọ a dee, ọ miẹn erhan, ọ miẹn erhan, a wa kọlọ ẹre. A ma rhie evba agbọn. Ọmọ sigho! Ọmọ sigho! Ọmọ sigho! Ẹ te uwu mwẹ wan vbe egbe. Uwu rhan obọ yẹn vbe egbe rre. I tie wẹ nian ne u do khuẹn mwẹ. I tie wẹ nian, u gha khuẹn nian. Rhunmwuda emwi ne ẹgia na kpa, ọgia na wu. I tie wẹ nian ne u do khuẹn nian. Otọ, a ya mu orinmwi yi. U gha khian nian ne u ya wọlọ ẹkoko do rhie ye ẹguẹ. A gha sẹ. Zẹduna! Ẹgiẹgiẹ ya fian wa. A khian sẹtin miẹn vbe oha na. Ya ye la oha na ya gualọ ọmọ erhan kọlọ. Gia khin. Emwi ya ma. Okay. Imiẹnfan. Ogie mwa. A khuẹ de yi. Ọrọkpa khuẹn do ogie mwa, iyẹn ne ọ ma sobọ. Iyẹn ne ọ ma. Iyẹn ma sobọ. Ogie mwa. Ọ na khuẹ iyẹn. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ogie mwa, ma wa rhie unu gie ima re. Ma na dekun oko mwa, vbe ọvbokhan okhuo ne ọ gha gu ima rre ẹguae mwa, Ọmọsigho. Vbe odẹ, iran vbe okpia ọkpa. I na wẹ ne I rhulẹ a dee, ne I do ye ẹmwẹ ne ọ ma sẹ ẹguae ogie mwa. Ẹmwata wẹ ta na? Ẹmwata nọ ogie mwa. Iran wo nian? Wa ghi iran wa do ogie mwa. Baba! Baba! Amadi! Eh? Baba! Amadi! Ah, wọ kẹdẹ do a ye vberriọ, Amadi? Baba, ẹ mwẹ mwẹ, ọta ne wọ wa nọ, ẹ i ba khian ta. Ah, ẹ rẹ Amadi. Wẹ ne wẹ wọ kpa, ọkpọnkpa ni wa mwẹ. Ne ọ khian vbe ota ukpẹko vbe akpa gha vbe avbe ni ka mwẹ. Baba, baba. Ah, wọ wa gbọnọ ya gba Amadi. Ẹ rẹ Amadi. Vbọsunu yi? Baba, I gha gu ruẹ guan, gie a ka la owa ni. Ọmọsigho. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọmọsigho. Ọmọsigho. Ogie mwa. Vbene imẹ rre uwẹ sẹ zẹ vbe ọmọ. Wọ tete wa gu mọ na Ọmọsigho. Uwẹ ni wa wia agbọn vberriọ. Gbọmọ kpa ni vbe mwẹ. Uwẹ ẹre obere ẹmwẹ obọ iye, irẹn ọkpa mwẹ. Wa rre lagbo. Ne I wa wia agbọn Ọmọsigho. Ẹre vbe a rhie Ọmọsigho. Ẹse ẹ i ye wẹ, ẹ i te wẹ ne Ọmọsigho. A na miẹn wẹ ẹse udo khin wẹ ne Ọmọsigho. Wẹ ne do a ye vberriọ Ọmọsigho. Ọmọsigho, vbene imẹ wẹ vbe uwẹ sẹ zẹ vbe ọmọ. I rhie vbene a vbe ọmọ. Ẹ wọ te wẹ Ọmọsigho. Ogie mwa, lahọ ne u ghẹ gui. Imẹ gha nọ. Ọ ma, I yabọ, vbene I yabọ, I ya ye enikaro vbe yabọ. I ghi gui. Amadi. Avbe na khin vbọ? Irẹn zẹ. Wẹ. Irẹn zẹ, baba. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa, ẹ ne kherhe, uwu ẹgbo, I na dekun ibiẹka eva na, vbe iran zozo khian. I do nọ iran, vbe uwa rrie wa ke dee, wẹ iran ma ghi rẹn eke ne iran rrie, eke ne iran ke dee. Sokpan ọkpa nọ, ghẹ ẹvbo ne iran ke rre. Ẹvbo ni, I ka rrie ẹvbo ni nẹ, ogie mwa, ẹ ya viọ iran dee na ogie mwa, wa tọ kpẹre. Ẹmwata, Amadi. Ẹhẹn nọ, baba. Zẹ vbene ọ wa tae na wa nọ, baba. Ovbi mwẹ, enikaro ne ọ fian agbọn ne ọ ma, enikaro ne ọ gu arrọọ, wẹ sẹ egbe mwẹ. Ẹmwata. Baba, iye mwẹ o. Iyuẹ Amadin. Iyuẹ. Egbe ma sasa, do gha wu, do gha fe, Amadin ma gu mwẹ. Egbe ma sasa. Egbe ma sasa, obọ wa de hie. Wo. Ma. Ọmọ sigho. Mẹ vbọ khian sẹ. Ọ wẹ egbe ma sasa iye mwẹ. Gie a do gha khian. Obọ wa da ẹre. Yo, ma gu mwẹ yo. Wo, iye mwẹ nọ. Gie a ya miẹn iye mwẹ. Ọ wa gbe wan. Ẹgbo a gie a khian. Ọ ma, I khian. Ọmọ sigho. Ogie mwa. Orere ya ye, iye ọdafẹn ẹre nọ. Ghẹ ya miẹn ọẹn. Ma, ẹ gie uwa muẹn. Mudia nẹ, gie a khian. Ogie mwa, wa mu mwẹ. Wo gha gbe uwa vbe na ye na, emwi ọkpa nọ khian ru ẹre ma. Khian, ghẹ ya miẹn. Khian, khian, khian. Are you fearing? Khian. Don't be afraid. Khian. Iye! Vbọ ghi? Vbọ sunu? Iye! Vbe na ya dee? Vbọ sunu? Ihe ne ye. Sodo a yi, sodo a. Vbọ sunu ye? Erha vbe ọmọ sẹ o. Iran dee, iran ghi ba, iran dee, iran ghi ba. Baba, iye mwẹ. Bẹghe iruẹ. Ọna mẹ i ke rua dee. Wa ya bọ mwẹ. Iye, wa o, u na wẹ ne a ya bọ wẹ, vbọ sunu? Eke ne ima vbe ima de yo, ọghọghọ, ene ọ rhie ne ima, ima ya gbọmọ si uwa. Ẹn? Ye, ma ya lu ẹvbo iyeke owa. Emwi ọkpa na wa deghẹ mwẹ wẹ gbi, gbi. Ẹna wa dee. Wa ne ghi ẹmwẹ na. Obọ mwẹ ya si o, na ọ ya bọ mwẹ, mẹ si o. Mọ si o. Yamadi! Enikaro vbe rhie. Yamadi, u wa do yan ọba na, zẹ mu iwe na Yamadi. Ọmọ si ne mẹ rhie, ne wẹ rhie, ne u rhie zẹ ọmọ. Ah! De emwi ọkpa ne ima ya rinmwian iran? Ọrọre wa Yamadi. Ekhọe da ọ guẹ, ekhọe to si ọ guẹ. Vbe iwe na wẹ, ẹvbo ya fẹfẹ, iran ẹvbo ya dan nẹ. De ne u khian ya fi werriẹ Yamadi? De ne u khian ya fi werriẹ Yamadi vbene imẹ rinmwian uwẹ sẹ? Ah! Eso wẹ ne imẹ ya ghan, wẹ ne imẹ ya rhio. Ẹ i rọ biẹ muẹn, vbene uwẹ gba sẹ, ne ọ si wa rhie ima de vbe obọ, wa na rhie odẹ obọ. Ah, ma ẹghẹ ru yeye. Ghe guan nian, vbọ sunu na nian? Ẹvbo gha ba zin, ọ mu ku egbe ẹre. Vbe ọ ye na nian? Àwọn ọmọ egbe ẹre nian. A i yu ta na nian. U ghe guan nian, Imade nian, a ghi rre agbọn nian. Imade wu. Imade? Ọ wu nẹ? Ọ wu. Mẹ wẹ ghẹ oku na, iyu ẹdọ na, mẹ wẹ enikaro na rhie ẹbọ. Ọ na rhie ẹre ne wẹ. Mẹ wẹ na u fe vbọ? Unu ya ta kha kha sẹrriọ wẹ ghẹ, nene miẹn mwẹ ghe ọ degbe wẹ, ọ gbi, ọ gbi. Igbafa ni khin, ne ukpogia, ọ gha yun la. Ọ gha degbe, ne ukpo gha degbe, ne ukpogia, u wa levba. Ọ gha degbe vbe ukpogia ni. Ọ degbe wẹ, rhunmwuda degbe wẹ vbe eke, gbi, gbi, ọ ghi nọ nuẹn. Rhunmwuda, eni mwẹ ru ne u mu rhia. Wẹ te mu eni mwẹ rhia yeye. Vbene imẹ ga sẹ vbe ẹvbo na, u na wa mu eni mwẹ rhia. U na ya sẹ fẹ ya, sẹ fẹ yọ. Ẹ wa ta ẹ, enikaro khian bu ẹn ya. Ọ mu egbe udu, ọ mu egbe eke, gbim, gbim, gbim. Wẹ, u fẹ vbọ? Ọ wa ma. Ogie mwa. Wa la ọmọ wa gẹ ya bọ. Ẹhẹn. Ọmọ si o, a wa wua, a wua. A ya bọ ẹre ye. A ya bọ na. Odẹ wẹ na khin na ya bọ ẹre. A nọ, a kilo khian do wa khuẹ. Ya unu sẹ a, a na wẹ na sẹ a, a wa wa. A khuẹ vbe ya wọ vbe. Ọ sẹ ne ọ khian vbe do ẹdọ vbe. Ne odẹ na khian sẹ a ye ye. Wa gie yu ta. Iran wẹ ne ọ gba ru ma ọni kpa nẹ. Iran yu la. Ogie mwa. Mẹ i te ho ne irẹn gbe ua. Banbanna nian, mẹ ọ vbe rre agbọn vbe ẹdẹ nẹ na. Emwi ma sunu, a mẹ ya zẹrẹ. Ọna, ọ wa ma. Banbanna, vbene a wa guan na, imẹ na wa guẹ na na, ẹ wu, egbe khian wa rran irẹn na. Ọ vbe bu wẹ khian, ra ọghẹ do wẹ. Ọ wa ye obọ ẹre si emwi ne ọ lọghọ ẹe, enikaro mu ẹn gbe otọ, uwu wẹ a ti gba ọghẹ ẹre. Enikaro mu ẹn gbe otọ, ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ te sinmwi ẹn. Ogie mwa. Wẹ wẹ. Ogie mwa, egbe rran ẹn. Ọmọsigho. Ọni wẹ wẹ ọmwa ka kherhe. Ọ be bu wẹ khian. Ẹ wẹ ki zọ gbọn. Iye. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, eni wa, wa ya fẹ wa bu khian. I gha be wa ya fẹfẹ ko wa sẹ ẹvbo mwẹ. Zẹvbe ne I ya tie, wa ya fẹ wa ya miẹn agbaja, enikaro gu wa rrọọ. Isẹ. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Wẹ ọ gie na tie ima. Ọwọ otiti aro a ya zẹ igho amurhukpa, ẹ i tọ ya idẹghodẹ. Ọni oghi. Ogie mwa, ma rre nẹ, ma rre nẹ. U ghi ye unu kẹ emwi vbe ọ zẹ ne u na tie ima. Ugie oghọghọ, ẹ i tie uwa ba, wa fẹ wa gbẹn oghọghọ. Emwi ne I tie uwa ba yin wa, ẹ i nọ wẹ, rhunmwuda ọmọ na rẹ Ọmọsigho. Iyayi wa ya fẹ wa rẹn. Erriọ ẹre nọ. Ọmọ na Ọmọsigho ne ọ ya la ẹguae mwẹ na. Wa ya bẹghe wẹ, ẹguae mwẹ na tọ ikpe. Ọ yẹn mwẹ ọ ghi sẹ mwẹ, ne a ya miẹn wẹ ọ la ẹguae mwẹ na. Ẹ i nọ ni wa. Sokpan, ovbi ẹghẹ kherhe wa vbe gba koto, wa vbe miẹn wẹ ẹguae mwẹ, ne ovbi ẹghẹ kherhe ẹguae mwẹ ọ ma vbe de yọ. Wa na gba koto ni wa. Sokpan, ọmọ ne ọ rrọọ, I keghi miẹn ọẹn, ne ọ ya mwẹ tie uwa. Ọni ọre ẹmwata. Emwi ne wa sunu ẹguae mwẹ na vbe ẹghẹ kherhe, ọre nọ wẹ, oghan mwẹ ghi sọn. Deba ovbi okpọn mwa ẹghẹ Imade. Ne iran ya họn wẹ ẹghẹ Amade ne ovbi mwẹ ẹghẹ irẹn ru ẹmwẹ Ọmọsigho, mẹ ma wẹ ke ma rẹn oghan mwẹ ghi sọn. Esọn keghi rhie Imade mwẹ obọ, asuma, ne iran gha rrie odẹ ọbo, ne a ya miẹn wẹ iran gie ọmọ na Ọmọsigho, ne iran gie ẹre emwi, ne ẹmwẹ ya. I ma rẹn wẹ esọn ne oghan mwẹ keghi rhie Imade mwẹ obọ, rhie ẹre ya asuma, ne iran ru ẹre, ne a ya miẹn wẹ iran gie ọmọ na Ọmọsigho, iran gie ẹre emwi. Sokpan vbene iran do ẹsẹ, enikaro ma kue yọ, keghi gbe obagobọ ye iran re. Ọ na si obọ kẹ mwẹ, na miẹn wẹ Imade ọ na ye usẹ fa yọ, ẹ ọ wu yi ni wan. Erriọ ẹmwẹ nọ, wẹ ghẹ ni, ọ vbe sẹ na miẹn wẹ ọvbokhan mwẹ ghẹ esọn, egbe ma na rran ẹn. Odẹ oku ne ọ wu ni, ọ si mẹ wẹ ọvbokhan mwẹ egbe ghẹ esọn. Sokpan ovbi ẹghẹ, wẹ ma miẹn wẹ irẹn wẹ oku ni wẹ ma de yọ. Ọ kere unu do khama wẹ ghẹ ke ne iran vbe Imade do, ne ọ na si ẹe wẹ egbe ke do rran ẹn. Ọni ọvbokhan mwẹ. Sokpan, I ma de vbọ, ọni ye uhunmwu la nẹ. Eni wan, eni mẹ tie ba, wẹ ma miẹn wẹ ọvbokhan mwẹ, ọ ma ye uhunmwu ẹse fa ẹre ọghe enikaro. Ikpasẹ, ọkpa, ikpa erha nẹ la nẹ eni wan, ọ ma ye uhunmwu la. Kevbe wẹ, ena wẹ ne I tie uwa nene wan, wa do gu ẹre ghọghọ. Ena wẹ, eno ne uwa mudia, wa nene wan, wa ne khama mwẹ, wa re mudia. I sia ọvbokhan mwẹ ghe sọ, I sia ẹre rhie Amuadin. Kevbe Ọmọsigho, I ya ne ọ dọ na wẹ sọ ẹre. Erriọ wa nọ ogie nọ. Wa ni khama mwẹ, ko wa si uwa yẹn mwẹ, ko vbe a si mọ yẹn mwẹ. Na wẹ sọ ni wan, ne ọ wẹ, mẹ nene ogie gha guan, te a mu ẹsẹ ni wan, ẹ i tie uwa ba ni wan, ni wan, wa i gu mwẹ ghọghọ. Enogie Adogbe! Ẹghẹ ne ẹgbẹ Ọmọsigho ya rre, iragbọn, iragbọn, wa khẹ ya mu igho yọ. Ya rre wa ye ni wan.